saikorali ringkaphā salam miluishitdalei. Ithumwui atam hi makhalei athishurda ina arui sāki kaji program kathākwui lungli hāngtāmikhavai sāke. Moderator hi functionaries wui vak eina nganingdaleiye. Ishiwui opening prayer hi Mr. L.W. Hoping na sāmira. Blessings and exhortation, Mr. Johnny Kachui, Pastor. Presentation, L.W. Mataisang, Headman, Lungha Village. Competition items sāki kajibing chiya, group song, sipu, debate, saotheila, saokatak, kala pork eating competition hi sāra. Chiwuithili debate la leira, debate wui topic na Lunghar ngashan shimān mamānda khalei hi khararthotwui eina kharāna. Hāngluishitke, Lunghar ngashan shimān mamānda khalei hi khararthotwui eina kharāna. Debate wui speaker, Mrs. Wonlui Kazingmei, kala judges, result declaration by judges, closing hymn li KKL number 152 sāngarumra, kala closing prayer hi Mr. H.S. Hobson ana sāmira. Ara ithumwui khayāshikpa yāmei L.W. Hoping li midalei, ana seihā sāmikhavai. Okay, ithum saikora kuimashun sangda seihā sāsei. Masotla, khayāla saikora khuikhangayi kasā Akhava Varivara. Arui pung atam hitharanlila Proho, Lungharnaobing, soda ayarwui einala Proho, Lungharwui luda phanit achonthang 27 eina haophoklaga aja rāshungda ngarangrāda khaleiwui alungli rāzangda khalei ithum saikoranala arui pung atam tharanlila Proho nali masot khayāla miluishitdalei kho. Proho, haokaphok eina haophoklaga aja rāshungda ithumli khikha tekkakai maleilākla, ithumwui sāran saikora sākhuingasakda ringkaphā phanit akha sāda ngalāngkhui khangasak chivang ningshi. Chieina ngasoda Proho arui pung atam hitharanlila, nana Lungharli leishimida somida, khanuithot kachungkhali Proho, mirinwui pheikar chongzā khangakhuili maikhayā samphang khangasak chivang, Proho kachichā khalattanala Varivara ningshida nali yangkālaga masotmida leira. Kachithā sālala arui pung atam hitharanlila, Lungharna Proho khanuithot athumbing chili kakatomla sāda, kala Proho nali ningkashi khamila masot sāda, arui pung atam tharan athumlila Proho felicitation, khana rungmilaga singkakida khalei saikora hila napāngli horsangda lei kho. Mikumo sāthuihaokida, mirinli maikhayā samphangkahai atam chitharan, langkaso chi eina Proho nali malaihaipaishina. Kha chikathāla mangasāla Proho, atam kachida ringphālala ringshilala Proho athumbing saikoranala nali yangkāda nawui wungram tekmateikhavai otram ngatharanu kaji hila Proho ithumwui seihāna. Ara Proho zimiksho hiwui ranye hi mazattāranglakha ithum nawui sokhamiwui alungli zatkavā khavai nawui sokhami ngakaoda lei kho. Ithumwui program saikora hi nawui sokhami eina haophoklaga ngachangmikhavai ngatangkhami Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ningshilāk haira, amei Hopingli vāshunglāk eina seihā sāsangmikahai chivang. Ara ithumwui lungli 2022 to 2025 li maikhayā samphangkahai kala kachichāwui field li doctorate ranu, otpam ranu samphangkahai athumwui aming chi ina kashikha pāmige. Khareli Dr. G.S. Happyson, Assistant Professor, Allahabad University, Allahabad. Dr. H.S. Tonthingla, Assistant Professor. Dr. H.S. Yarthotchui, Assistant Professor. Dr. M. Mayongam, Assistant Professor. Mr. Hekmi Asai, Assistant Manager, UPI. Dr. H.S. Rinrei John, Dr. K. Tipen, Dr. Pamhor Thumra, Mr. L.W. Yareimi, Junior Engineer, MSPDCL Ukhrul, Mr. M. Somibam, SI, ITBPF, Mr. L.W. Ungreithei, IPTFA. Hina aja 2022, 2025 li ithumwui ramli maikhayā khungmikahai athum china. Ara ithumwui blessings and exhortation hi Mr. Johnny Kachuili atam midalei, ana khuimiranu. Ningshilāk haira. Matailāk eina aja organize sāmida khaleiya Luidawui phanit hili, khana ningsinglāk eina kala church wui miphungna katonga khokkha sāda hithāda organize sālaga, hithāda exhortation atam khuirā khangasakwui vang, kala felicitation hithāda khuirā khangasakwui vang, Varivarali rimeikapta ningshilāka. Angathor ra ishi yaokhomawui eina ithumna mathālāk kahaiya message kashā samphanghaira, Yolawui maramlila, kala arui hili ishi Lungharwui eina ayarli ot samphangda, otsak sārumda zatda khaleiya athum katonga amingla kapā, pā katā samphanghaira, shā samphanghaira. Athumna kasā chi ina chili kateokha kamachan sangngaiya, ina seihā masāranglakha. Maramva khiwuivang khala jiakha, ayarli ot khakha sāya jilaga, khawui vang mai kakhavai sāzatdalei ka, ka akharada acham aramli control masārarmada, khawui vang maishikhavai ngasāzat ka, kali zatkhala kaji chila, arui pāda kahaiya mibing chilila phaningkhui khangasakngai. Ina haokaphokli kachungkhala address sālaga awunga ishi headman li, kala khangateiwui VA wui authority binglila address masāluki chiwui vang ngākmilu. Arui ina rimeikapta, angathor ishi pastor na Yola maramli hāngmihaira. Mā kahamda atam tharanli, kachina ayar shokhao, kachina yangkokli lei. Kapanga china leiga, paishok kahai, hamshok kahai pa china, kachipana mathāmei. Kachipana mathāmei. Yamkokli kazanga pa china kapangkhameiya, mathākhamei china. Chieina shanaobing, angathor ishi awunganava, ngarā khamathāthābing chi katonga shokserhaira jikho. Maningmanei, kachanga chimang chi, kapanga mang chi lungharli leikahainei. Chieina nathum makhananglākura. Kala chili lāngda, inava, chila akhana da khui, kha thālala, akha ina hāngsangkhangaiva. Nana ringkaphāwui apam chiwui eina ayarli mashokakha, nawui kahor chi mina matheimara, kajiya shānkhuilu. Kapangabing chi ritaida mangatharushura. Kha khangavengabing china ayarli shoklaga kahor chila ngasāngasakpai kajina. Chieina Yolabing, na kachiva ngasādalei. Shoklaga, paishokhailaga, kahor ngasādalei ka, ka miwui vang pheikumphok khavai ngasādalei. Kala chili lāngda, shimli leida khalei kapangana da panghailaga, shimkhurlila mathāda mayangsangthei. Yong, apreiva akharangra, akharangralila mathāda, naongarālila mathāda mayangsangtheila, nana kathāda okthuidalei. Chila phaningkhuingasakngai. Na kachipali zangdalei. Kapanga chi zanglaga, khali maraikasangli ngakhun katā chi ngasāka, phanshokhai sālala ayarli kahor akha ngasāda, nana khali pāngdalei khala kaji chila, iya phaningkhuingasakngai. Hili ina hāngsangkhangai akhava, Philippine hi Paulwui lairik vāshurda, Paulna church hi aphoshok jikho. Kha Paulna Philippili tamchitheihairaga, ana church sākahailaga, ali phadopli sanghaowa da. Chieina phadopli sangkahai thunli ana phadopli pamlaga, ana khipāwui vang seihā sāmikhala jiakha, Philippishibing miwui vang seihā sāmi da. Khiwuivang khala jiakha, ya, ina phadopli zangmangmada, ina tamchitheikahaiya mibing china ningsanglāk eina, ina tamchitheikahaiya achurda Jishuwui kasā khavā chi zatdaleiakha, i jail li pangmangmada, iwui ringkaphā chi china da hāngkho Paulna. Chieina naongarā, Jishu Khristana ithumwui vang okathuili rāthimi mangmada, nana Jishu Khristawui pheichon chili manuyonakha, nana awui ningkachāng achu machurakha, nana okathuili kharā hi kankhana maleimara da phaningchuk machukkhuilu. Ina atam kachida iram church li unglaga, ina ungkakā atam tharan ina phaningkakhui akha lei. Pulpit li pastor bingna, deacon bingna, khangateibingna, lecture khamathāda kāmatuilaga, shimkhur kathāda maintain sāra, Vareshi shimkhur kathāda semkāra kaji matuiya. Kha church liya shimkhur mathāda maintain makasā mibing chi, kahanaobing chi, church li marākālāk kaji, athumva kashā masamphang kaji. Chieina hithāda phanit sālaga, hithāda organize kasā hila machukkhui khavai akhana da iya khuiko. Chieina naongarā, nana lungharwui kahor akha ngasāki jiakha, achālakha awo ayibingna mathālāk eina ithumwui ngashan hi, culture hi khamayonwui vang eina kathem thangkhameila kachungkha shokhaira. Chiwui vangla ningshilāka. Thuikahaiya, ithumli nothākahaiya khararnaobing china lungharli mahong saklāklaga kānthuihaira kachungkha leihaira. Athum amingla mapanluika. Kha nathumna theiserda khaleina. Kha iwui thot, nawui thot hili na kathāda leida leira. Mina nawui acham aram yanglaga ningyāng ungkapaiya leila? Nawui otsak eina, ya, ana ot sāda khalei chi ningyāng unglāka da mina tamkhui kapai otsak chi nawuili leila kaji hi arui mashun hi nathumli chukmajakhui ngasakngaiko. Chieina apam kaikhali professor bing, engineer bing, ot kahak kahakbing, ayarli ot sāzatda arui inaongarāvana pāshokmihaira, chiwui vang ningshilāka. Athumnala ina athang thangkhai thāda, yolabing thākhamei eina, athumnala ayarli khawui kahor akha sāda zatda leiakha, khawui maishi khavai akha sāda leikhala kaji machukkhui ngasakngai. Mi kaikhana hānga, Mister Asia, bai, awui office li makāngaimana kaji ngavāko. Mi kaikhawui office li vāakha, ya, awui office li vāngainai, ava chithāi kaji ngavāko. Professor bingna, nathumna, assistant professor bingna, awui lecture kasā chiya phaptānao ko, mathānai. Kha kaikhaliya, ava marip thung eina kāko, chieina khi lecture kasākhala kaji chila marakhali phap matāmana kajila makashā maningmako. Ithumna tamkahaida, ithumna chi pampamma. Chieina ayarli ot kahak sāda khalei, nathumwui otsak chili, na ot haophokra kaji atam tharanli, nana ot sāvāki kaji atam tharanli, na kui machun sangda, Avā Varivara, ili kasomilu, aja zimiksho hi ina sāvāki kaji hili, na zangda nana thānmida, ina mili samkaphang atam tharanlila, khangahui chānhan eina ngahānkāshap khavai, kala kachikathā mina ili maringphāmada complain kasā atam tharanlila, ina ngahuilāk eina ngahānkā katheiya mi chi ngasā khavai ili somilu da nathum sālaga tamchitheida leila kaji hili iya hāngchiphunngai. Ithumngarā, ithumna office li vālaga ningyāng unglāk kahaiya samphanga. Kaikhaliya vāzanglaga ningshipi sālaga wukkashokla kachungkha lei. Chieina ithumngarā Vareshi akha sāda, lunghanao akha sāda, matailāk eina, lunghanao pa chiya chānhan ungnao ko, awui otsak chi mathānao ko, Vareshi ningai shoknai kaji chi ngasāngasakngai. Chiwui vang ina thuklāk eina Varivarala seihā sāda pomira. Maramva khiwuivang khala jiakha, ina akha, khararchanao kashinao kahāng, fact story. Mi akhana, shanao akhana, bus li tongzatsai ji. Chieina bus chi kham kaji eina, preinao akha, bag hili kasinglaga, rākahai ji. Rākalaga shanaopawui ngarem chili, rākhaningsang haowa ji. Rākhaningsanglaga, bag chinava, shanaopa chili, thāda yap kazi kazamrara, shanaopa preiva china matheimilākra, rākhaningsanglaga, zangpam haowa ji. Chieina ara mangāli, awui akashongli pamda khaleiya, preinao akhana yangrālaga, malung ngatnaowa ji. Khiwuivang khala jiakha, ya ba, shanaopa chiya, ai hili seat la maleilaga, khisāda chithāda khaningsang khala da, khisāda mahāngkhana chang da phaningpamma ji ana. Chieina thāda ana yangpamlaga, shanaopa china, preinaopa china, khao hili kasinglaga, khaningsang ngai khaningsanglaga, gari china zat khangai zat kaji eina, shanaopa chili, rā chili, achukunli thāda, ngahei-vāhailaga, ngasilāk eina, ashi kathum chi, kapam chi, akhapava china theirai ji, preiva china. Chieina, preiva china, shanaopa chili hānga. Inaongarāva nava, khamor makāmala? Khiwuivang chithāda pamngasakra? Awui seat la maninglaga, da. Chieina preiva chi, ngarānaopa china khi ngahānkā khala jiakha, ya, ava, achon, iwui shongzāva kashikhamang mai iya kavālaga ataora, chieina ningkhānna jikahaina, da hānga. Chieina ana preiva china phaning. Ya. A khayaklāk haowa ji, preiva chi. Khiwuivang eina na chithāda mahāngkā, makhararthukmala na, khamor makāmala da hānglaga, ngarānaopa china, achei theilāk eina, ya, iwui shongzāva shilāka, iya kavālaga ataora, chieina khisāra, hunlaga pamngarumki kaji chili, khi khon sāsāsa, da i sāsā pamkahaina, da hānghaowa ji. Iya chi Lunghar shanao ngasāngasakngai ko. Ya, Lunghar shanaopava china chithāda nimsor eina ngahānkāmida. Da, Lunghar shanao chi ngasāngasakngai kaji. Lunghar shanao chi nathum masāngaimala? Pāngkhāngngaimala? Malung khanimpava chi. Chong, maram khiwuivang khala jiakha. Khiwuivang khala jiakha, okathuili ithumna okthuiki kaji hi, kasāngkha maningmana jiko, ithumra. Hunnakha awon thāda rāokathuina jiko. Chieina, hunnakha rāokathui hili, khiwuivang eina ithumna mili maleishitheisa. Khiwuivang eina ithumna hunnakha okathui hili, khiwuivang eina mili mangachontheisa. Ngachontheikhavai sāsa. Leishikhavai sāsa. Chithākha, kazingramli khaleiya Jishunala, Varivaranala, ithumli kaphā rao da ngasotkhuimira da hānga. Chieina, ithumna kahak ot sālala, kateowa sālala, lui khavā mi ngasālala, professor, engineer akha ngasālala, Avā Varivarana somiakha, kahora avuva ngasāsāra da hāngko. Chieina kahora avuva ngasāngaiakha, ithumna arui hāng, ishina felicitation wui program li sangmihai sākha ashi aming katonga chila i mahāngdaruike, kha nathumnala athumwui chili, ithumna zanglaga athumwui vang seihā sāmike jiakha nganingkāmilu. Ithumna athumwui vang seihā sāsa. Nathumna seihā kasā chili zangngaiya jiakha nganingkāmilu. Okay, seihā sāsa. Lumashan katheiya kazingramli khaleiya Avā Varivara, nana Lungharli leishilāk haida, achara khuiwui eina Vareshi haokaphok hila kharar akhokali zanga. Chiwui vangna nali ningshilāka. Awo ayi ngarāna mathālāk eina Vareshiwui mirin chi ringkāda Lungharlila mikharak samphang ngasakda, awor kathemla shok ngasakda, mayālāk eina okthui khangasak vangda ningshilāka. Kha Avā Varivara, okathui hina maphāthuda, chipina otpang sāsāhaida, mai mayāngasakmara da lungharlila, makaphā, makathara athā chi raihaosangmihaida, makaphāra kachungkha shokda leilei. Avā Varivara, makaphā chili nganingship khavai, mashun chili nganingtit khavai, Avā Varivara, ithumna nawui culture, nawui ngashan chi mayontitda okthuishap khavai, nawui sokhami tāshungmilu. Arui hili felicitation wui vang aming mention sāhaida khalei athum katongali, Avā Varivara nana somida, athumwui ot kasāli kakashunga Vareshi acham chi ringshap khavai, culture chi okthuishap khavai, miphu kachivali, Avā Varivara athum kachivali, nawui sokhami tāshungmida, 2026 wui eina haophoklaga, zatvākida khaleiya mirin hili, athumna nawui vang mashun eina nganingshap khavai, kaphā ot chi sāshap khavai, mashun eina tamchitheishap khavai, athumli thangkhamei awor chi nana khamimilu, phasā kaphāra mimilu da seihā sāda polei. Avā Varivara, athumwui shimkhurlila makhavāta sokhami tāshungmida, preiva ngarā, naongarānala, avāva, ava ngarāli katom katheiya avava ngasāda okthuishap khavai, nawui ming tekmatei khavai, kala Lunghar khawui aming tekmatei khavai ngasāngasakmilāklu da seihā sāda polei. Arui ithum katongana nganingkāda hili athumwui vang pomida khalei katonga hi, Varivara, ithumwui khamor mang eina kahāng maningla wuklung zangda ithumna athumwui vang pokhami hi khuisan kapaiya seihā kasā ngasāmilāklu da narao ina athumwui vang pomida khalei hi khuisangmilāklu. Avā Varivara, iya pokhami mang kako, khamiya sokhamiwui mapu chiya nana. Chieina nana athum katongali nawui sokhami chi tāshungmilu, kala ithum nganingda hili kuimashun sangda seihā sāda khalei ithum katongalila athumwui sharuk chila ithumlila khamimilāklu da khani makaka Jishu ming singda kapona. Amen. Pastor li chungkha ningshihaira, ramli leishilāk eina, concern leilāk eina khamathā tui kala Varewui tui ithumli tammikahai chiwui vang, kala seihāla sāsangmikahai chiwui vang, tamkhuiserda mirinli apply sāda zatvāser khavai sālāksei kaji hi hāngchiphungngai leiya ramnaobingli. Ara ishiwui presentation hi leira, ithumwui khayāshikpaiya awunga LW Mataisangli mitlei, ana khangarān sāmān leilakha ina athangwui chi latluida pāmi chitke 2022 to 2025 li mai khayā samphangkahai, kachichāwui field li samphangkahai kala doctorate ranu, otpam ranu, samphangkahai athumwui aming china pāshokmi chitke. Ithumwui lungli ngarumda leiakha stage li khuishokmilu. Khareli Dr. G.S. Happyson, Assistant Professor, Allahabad University, Allahabad. Dr. H.S. Tonthingla, Assistant Professor. Dr. H.S. Yarthotchui, Assistant Professor. Dr. M. Mayongam, Assistant Professor. Mr. Hekmi Asai, Assistant Manager, UPI. Dr. H.S. Rinrei John, Dr. K. Tipen, Dr. Pamhor Thumra, Mr. L.W. Yareimi, Junior Engineer, MSPDCL Ukhrul, Mr. M. Somipam, SI, ITBPF, Mr. L.W. Ungreithei, IPTFA, Dr. A.S. Sorol Asai, Dr. Soror Asai, H.S. Theishing, Statistic Officer, Social Welfare Department, Government of Manipur. Nathumna ithumwui lungli ngarumda leiakha stage li khuishokmilu, ningshilākra. Ithumli mangarumla, mangarumra thuakha shimkhurnala athumwui presentation chi khuishok khuimilāklu, atam mazangla kupsang khavai sāsa. Ithumwui mirinli important sāmeithui chiya, nganuilakha lairik katam, rarkahai tharan, mirin risi phākhuida, naongarābingli khanganao ruikaka hi important na. Awo ayiwui thotliva, ithumwui culture thotchanwui athishurda, rai, mi kuirangroklaga, kapinga china yaokho kasāda okthuisai. Ajawui thot hiliva, awarwui atamna. Kathem thangkhamei, lairik kathem thangkhameibingna khamung, mashunna khamung, Varivarali khangachee hina khamung kajiwui atamna. Lunghalli Varivarana somida, Varivarali katheiya mi kachungkha khararthot leida, seihā sāmida, khararnao kachungkha ram hina khamachut mang maningla, Tangkhulnao kala international level eina tangda khamachutda mi kachungkha produce sāi. Chiwuivang Varivarali kachungkha ningshi. Ajawui thot hilila, ithumwui khanuithotli, avāva kachungkhawui dream kakahao chiva, naongarābing kahāng nganāda lairik mathālāk eina tamkhui shikhuida, ramwui, church wui, shangnaowui, yurwui pakri sākhavai kathāna ranu, government wui, sorkarli otram khangatha ranu, ramli otram khangatha ranu, khali otram khangatha ranu, hi ningchānglāka. Aja ithumna machuklaga ishi Lunghar hi, hikathā katam kashiwuili makhoklaga mazatmana, suitākahaiya thotna, langsokhavai atam maningmana, Varivarali pokhuilaga, Varivarali ngareivālaga ithum latluida chuikhameiya thakli nganingkhavai, katam kashili mahunlāk eina ram hili Varivarana somida ngalei katum thāda awar lairik katam shonglila, manglārin shonglila, katuma ram akha ngasākhavai kajiwui kakahao seihā chi ngahānkāmida shimkhur kachungkhali naongarābingli Varivarana somi. Aja ishiwui VA wui dinner hili, zingkum kathumwui alung hili success sākahai naongarā kachungkha zanga. Kha aja ishina facilitate sākhamili matailāk eina arui pātākahaibingwui level hi kachā akha eina sāmikahaina. Katonga otpam samkaphang katonga, exam pass kasā katonga jiakha naoshinao tāshungda masākapaiwui vang eina, matailāk eina ithumna machukkapai, higher studies li zatda khalei, exceptional sālāk eina talent ngakhai khangaina zatda khaleibing chi shupkhuilaga kasāna. Makapai makazang ithumna makathei leisālala pheomilu, arui khana hi yarui katongawui mali acknowledge sākhamimana. Kala athumli thāda acknowledge sākhami eina, rārāda khalei khanuithot naoshinaobingnala yangkālaga source of motivation akha thāda phaningkhuilaga katam kashili ningsangmeida, avāvānala katomlaga seihā sāmida zatvākhavai sāsei da ishina program hi semkahaina. Arui ishi functionaries na pāmikahai, ithumwui leikashiya khanuithot pāshokmikahai chili kaikhava ungda lei, Doctor Soror Asailong, Tipenlong, khaungbing china mangāvak kāmihaolu, maungsālala, shimkhurbing china hivak kālaga, khana leishilāk eina khikha maningsāla pānglan sāmiki kaji chi, ringphālāk eina kakhaowui milu kaji hi request sāngaina. Cho, arui pāshokkahaibing chi, kharābingva raira, makharābingla shimkhur athei sā, kākapaibingna kālaga khangarānkhuimilu kaji hi pokhangaina. Arui mashao maunglala shimkhur ngarummida leiakha kashokmilu, ina ming pāshokmiluishitke. Doctor G S Happyson, Assistant Professor, Allahabad University, Allahabad. Doctor H S Tonthingla, Assistant Professor. Doctor H S Yurthotchui, Assistant Professor. Doctor M Mayongam, Assistant Professor. Mister Hekmi Asai, Assistant Manager, UPI. Doctor H S Rinri John, Doctor K Tipen, Doctor Pamhor Thumra, Mister M Somipam, SI ITB PF. Mister L W Riareimi, Junior Engineer, MSPDCL, Ukhrul. Mister L W Ungreithei, IPTFA, Doctor Soror Asai, H S Theishing, Statistic Officer, Social Welfare Department, Government of Manipur. Shimkhurna rāmida leiakha ningshi eina kashokkhuimilu. Shimkhur athei sākhuimi kapai leiakha, ithum hi program hi kupaiakha, ithumna personally la khuivāmiki kaji kasak haoda nathumna khuishokmilāklu se. Ishiwui prize distribution sāmamānda announcement akha sāluishitke. Asaithangwui saokatak hi aming akhamang misangngaida lei, mi khani kajine, debate wui amingla mamisangrange, chieina sosotangwuiva debate wui aming mamisangrange. Chieina tang kateibing chi Chorjeng tang, Laiyin tang, Hashunao tang, nathumnala Yorla tang akhon hi shāda leiakha participants bingwui aming chi announcing booth li submit kharā sāmilu. Announcement sāluishitdalei, competition li zangki kaji, sosotangwui debate wui aming mamisangrange, khani asaitang. Oh. Sosotangwui debate wui aming mamisangrange, sākashai, pork eating competition wui amingla mamisangrange. Chieina sosotang eina asaitang mang rāda leiye, Yorla, Laiyin, Chorjeng, Hashunao tang, announcing booth hili participants bingwui aming kharā misanglu. Ningshilāk haire, awungali presentation chiwui vang. Aruila ithumna machithatpaiki kaji, ithumwui lungli ishi Mister Asan Asai la ungrumida leiye. Ana ithumli laolāk eina ishiwui monolith ara chili ngalungkui shunhaida khalei hi ana donate sākhamine. Chieina anala ishiwui presentation kateonao mang sālala pānglan khala kharā khuimilāklu. Awungana ngarānkhuimiranu. ma? Ai zangshoi jo. Phila John Asai, Lasanwui avunala stage li kakāmilu, nawui vangla presentation prepare sāhaida lei, ishi hi. Asanna, Lasanna khuimilākranu, ishi hi presentation chungna mishok khavai leihaida, laona luihaida mix up sāhaine. Ajava akha khanimangli mira, chini java khanguila maleimara. Chungnaida ishi hi mix up sāmamān kahaine, kha yaruinala phaptāmira, hinala makupmane, mikhavaila kachungkha leifu jine. Chieina mix up la sāluifura, hina last maningmane, nguikhavaila leifu jine. Chieina advance eina yaruina pheomilu kaji hila hāngngaida leiye. Hina Lasanne, ana monolith hi laolāk eina ithumli, iramnaowui vang jiakhava ina shokra da shokmi kahaine, yaruina akshida pāng kaphemiluishitse. Katongali ningshilāk haira, kala congratulation note hila hāngchiphunluishitda lei ramli, hiyākha kathem kachungkha shokda khalei hi, avāva ramnaobing ithum saikorana sokhami chi shānkhuisa, kala chungmeidala shokkhavai seihāla panglāk eina sāsa kaji hāngngaida leiye. Arui ithumwui program hi ngachangsang khavai sāusa. Saikorana khayākshi eina Khokhrumlao KKL number 152 hi sāngarumsa. Kaphung kachui chuikhameili kala chiwui khangachang seihā hi Mr. Aegis Hobson na sāmira. Oh, mangarumra thuda LW Wungnaoshangna sāmira. Ithum saikorana khayākshi eina nganingkāda KKL number 152 sāngarumsa. Kaphung kachui chuikhameili. Kaphung kachui chuikhameili. Ina kāra kāmamānra. Lumashanda leishimida. Chuikhameili khangkāmilu. Iwui Proho, iwui Amei. Chuikhameili khangkāmilu. Kahora ram leikashi pam. Kaphung kachui chuikhameili, tekhamatei kangashanra, shongfa zatdala sāmamān, chuikhameili kanganingra. Iwui Proho, iwui Amei, chuikhameili khangkāmilu, kahora ram leikashi pam, kakanganing ngasakmilu. Shitkasangbing kazip khavai, chuikhamatai, chuimei kapā, ringkaphāla sāshon sāthai, okathuina ngahānkāra. Iwui Proho, iwui Amei, chuikhameili khangkāmilu, kahora ram leikashi pam, kakanganing ngasakmilu. Khangachangwui seihā hi LW Wungnaoshangna kasāmihaoranu. Seihā sāsa. Zingkum atam singkhamiya leikhamtaira Varivara. Thangthangwui zimiksho kānthui marman, zimiksho kathar laa manmanda, 2026 wui 1st February wui atam achina khanaowa ngasāhaira. Varivara, Hangva wungnaobingna zimiksho phangā thangwui vang ngalāngsang kahaiya program hi ithum ringphālāk eina ithum mayonsanghaira. Varivara, laa sārala, pheichak sārala, ngahān football ngaleorala, volley ngaleorala, apong anang saikora ithumna ngaleo, khangaleo hi Varivara nali khayākshi khamina. Ishāvā Varivara, aruira ithumna ithumwui ot manga makupkasang kateokha leidalei. Varivara, hila nana kupsangmilu. Ithumwui mirinli, Varivara nana sāzi kapai, khanang kapai, karāshi kapai, hapkhano lei kapai leisālala nana makānmihaira. 2024, 27 Luitha phanit marāranglakha tangda mi khipālikha shimkhur kachivali zingkum shātwui eina hapkhano kapai leisālala nana makānmilu da sāsāra. 2026 hi ithumwui vang ringphāmeikap kaja zingkum, karā khamahai zingkum ngasāngasakmilu da Jishu Khristawui ming chinglaga seihā kasāna. Amen. Ningshilāk haira, formal, ishiwui formal awunga, LW Naoshangli, mathālāk eina seihā sāsangmi kahai chiwui vang, ara ishiwui fellow phongkashok sāda Grace and Friends, Madam Grace and Friends, ashina shilāk kahai choreography akha sāmira, chidalei chikup ngashida group song, asai tangna khanuk hili assemble rāsāmihaoranu, chieina serial wise hāngda kahai chi tangtangna ara flow hi machatla zathaoki kajina, tangkaikaina saokatak, saotheila, sākashai aming mamisangrang chi leifuiya, Soso tang eina asai tang eina yorla mang rāfuiya, line tang, Hashunao tang marāranga, chieina nashili ngarai mamanda ishi hi haophokura, atam chāda marārarthuakha nashiwui marks hi nashi yuihaisai jisālala tangkhaiva minus sāhaora. Chieina mangāli laa sāki kaji serial number 1 pāshina ready sāmilu, kala Madam Grace eina Friends nashina prepare sāmi kahai, ningyāng unglāk kahai choreography chi sākhavai atam stage chi chikahaira. Ngashanda mapen, zingkum atamwui vānao khon mavā, yurkān mateila, wan yur peida wan, hina wi mathemmei, makhavāt chongyur, aphur peidara, malung kapinga, raithang yarkhoga, Tangkhul ngaleili khavāt khi leido, reisang chonmina, sokhami ramna, nawui makali i pharākasang, iwui khamahai, iwui ringkaphā, hili pharāda, hili thisangra. Raphei khaorei ram, kharao kamola, kathur yangkila, ima Tangkhul sir, nawui ngaleili ina yaokazat, leishi ningshokmei, Ung Tangkhul ngalei, reisang chonmina, sokhami ramna, nawui makali i pharākasang, iwui khamahai, iwui ringkaphā, hili pharāda, hili thisangra. Chirchom rihaimi, na aramangda, makhavāt nawui makrei chungpamthu, makhavāt thingthei, ayur peidami, thoting chirchomri, Ung Tangkhul ngalei, reisang chonmina, sokhami ramna, nawui makali i pharākasang, iwui khamahai, iwui ringkaphā, hili pharāda, hili thisangra. Madam Grace and party li ningyāng ungna kahai vang Tangwui preinaoli kakatom sāda itang sākasā TH onkahai kachui sākasā Noli Kachuina lupā 2000 laolāk eina sangmidalei. Ithum saikorana ringkaphāwui pāng panglāk eina kaphemiluishitsei. Chieina ngasoda ningyāng ungnaokada akhamangna mashapthuwei da M Tumi, M Tumi, Organizing Committee shongwui einala personally anala ningyāng ungnai da arui rāda lupā 1000 sangmiluishitdalei. Marmeida apāng kaphemiluishitsei. Presentation chi hili rākhuimihaoranu, prize chi. Prize chi nika gift, ya, gift chi. Ishiwui presentation hi continue sāluisei. Ithumwui lungli Ages Leiyaza eina K Sikingson na ramli leishilāk eina hok worth 50,000 hi chigatmi kahai chiwui vang, anila ramna leikashi sāda gift kateokha pānglan sāngaidalei, anina kashok khuimiranu. Mashamung sākha shimkhurnala kashok khuimiranu. Anina shokmamānda leilakha ishiwui group song hi haophok haora. Chieina group song wui judges li zangda khaleibing chinala apam hili mangāvak hili seat kakhuimilu. Group song wui judges bing, LW Leising, GS Haomakan, TH Yeimi, K Pemmila, HS Pemmaya. Nashinala mangāvakli stage khuishokkhuimilu. Presentation chi ngarai mamānda, aya ishiwui chief guest na 1,10,000, 1,10,000 midalei. Tangkhul Naga Awunga Long President na 20,000 midalei. Tangkhul Shanao Long President na 10,000 midalei. Chieina ithum pāng kaphā mamalaihaisa, ningkashiwui pāng marlak eina kaphāmiluishitsa. Ishiwui group song hi mahaophok chaoranglakha, ithum lungli ni awo Ningmiso Awungshi Shangchingwui eina rāngarummitlei, chieina awui anala ithumwuili tingteilala present sāngailei chi, chieina ana kasā miranu. Awona awui atam khuimiranu. Tangtangwui participants bing, tangtangwui participants bing, chairman na initiative khuilaga hili kharā misanglu, ithum atam mazangkhavai sāsa. Phanitli thangkhamangla rākazang atam hili, lanao ishi Tangkhulwui zingkumla akhamangla sākhavai atam khami vang ningshiya. Mathālala mamathālala ishi Haowui zatkhanaowui eina ina laa akhamang sāngao sāmihao. Rāshangthei, rāshangthei, womannao paishina, womannao paishina, rāshangthei, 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 womannao mara, womannao mara, rāshangthei. Wungnaowui, wungnaowui, wolui thui mashunga, wolui thui mashunga, wungnao. Rāshangthei, rāshangthei, wuphungla makānna, wuphungla makānna. Laa chi kateokha nemaida mathāna thura yaruina pheomilu. Akha laa akhamang sāki ara. O iram shongzanli kokthui sampheirokna rākhongli haira. O huina paishina rāshang mazan theiyo manao paishina. O mamanao mara ahung vāyo shingthui leithui mi. Kazing kakum, kazing kakum, leishiriya, leishiriya, leishisha, leishisha. Atam hitharan leishisha. Kazing kumhaida leirāhaida. Mayāwonli yangkālu, kapāwonli yangkālu. Atam hitharan ning mathānmeilu. Iram maikuwui kaurarong thāya, rong thāya. Tarna kakhong sāhaoda tar hi thenghaokida khon machāthura pheomihao. Kachungkha ningshihaira, iramna Luda phanit khamayon hili awonala sharuk rākhuimida ithumvang ningyāng unglāk eina sāmikahai vang kachungkha ningshi, awonala okpaimeiranu kaji hi Lunghornala hāngchiphunda lei kala ningyāng ungnaida M Tummi, anala lupā 500 hi ali present sāda lei, awona rākhuimilu hili. M Tummi, AIATC, Autumn Organizing Committee la committee na hi. Ara ishiwui presentation hi continue sāluisa. Ina mi khani kathumwui aming hi pāshokmige, athumnala ithumwui lungli ajawui Luira khamayon hili laolāk eina kachungkha donate sāmikahaina. Chieina presentation vang nathumla ready kasāmilu. Khare sāda GS Saren, primary teacher, ana choreography wui hi ana donate sāmi jina. Kala AS Leiyami, ana Saotheilawui donate sākhamina. GS Shimreila, group song wui ana donate sākhamina. HS Mingthingla, ana group dance. Kala GS Theingam, ana volleyball wui hi laolāk eina donate sākhamina. Ramli leishilāk eina donate sāmikahai chiwui vang ramnala kateonao mang sālala pānglan sāmingaida lei. Kashok khuimiranu kala mashāna mung leiakha ngasotnao kala shimkhurnala kharā khuimilu. Group song, group song hila sāhaora, china ready sāmisālu. Chorjeng Nakhreli sāki kajina ajava, judges bingli hāngkhangai pava, ajava Chorjeng pashina first sāki kajina kha ashi hi, hivakli ham kahāng zangaida mangarumra chura chieina first hi Hushunao Tangna sāra. Ara presentation atam khuimiranu. Arui pāshokmi kahai mibing chi kathakmei, kathakmei kāmihaosi kaji ningshilākra. Ashta ming pāshokmiluishitke, GS Saren, AS Layami, GS Shimreila, HS Mingthingla, GS Theingam. GS Saren, GS Saren rāngarummikha. Ashunao Tang, hili sample kharā sāmihaolu, ningshilākra. Lain Tang, Hushunao Tang, Chorjeng Tang, Tangwui chairman bing kala or Tangwui anyone na nashiwui sā kashai, sao katak, sao theila, sipu, debate li participate sāki kajibingwui aming list hili kharā submit kharā sāmilu, ningshilākra. Latluida hāngmiluishitke, ishi Chorjeng pashi ham kahāngli zanghaoda, serial khangachei leikahai vang judges bingli note kasā milu. Firstly, Hashunao Tang, secondly, Soso Tang, thirdly, Lain, fourthly, Yorla. Fifthly, Asai Tang, sixthly, Chorjeng. Ara Hashunao Tangna atam khuimihaoranu. Ashina laa sāmamān leilakha, secondly sāki kaji Soso Tangnala backstage li line up kasā milu, atam makhalei athishurda thaklāk eina wind up sākhavai sāsa, kala ishiwui valedictory chief guest li vāngarokhuisa. Lain Tang, Hushunao Tang, kala Chorjeng, nashina sā kashai, sao katak, sao theila, sipu, debate hi participants bingwui aming hi list hi kharā submit sāmilu. Soso Tang, Soso Tang, nashinala backstage li line up kasā milu, atam mazangkhavai sāsa. Serial number 2, Sosotang. Chi next li Laintang, Laintang nala backstage li ready kasā mihaisālu, atam mazangkhavai. Remind sāluishitda leiye, remind sāluishitda leiye. Chorchengtang eina Hushinaotangwui participants bingwui list chi kharā submit kharā sāmilu. Individual games wui. Shokrada khalei hina Laintang ne. Ara next li Yorla, Yorla nala backstage li ready kasāmilu. Yorla hi mangarumrarmara, mazangrarmara da hānglei chieina, Asaitang pashina ready kasāmilu next li. Yorla la rālāk haira da hāngda leiye. Achon khararchon khamlung mathāhaira. Yorla pashina backstage ready kasāmilu. Leishikho nganui kachāngda, iram ngokmami yaovāda. Iyarnao morsongda ringphākho, iya khanui kahai mathei mirin chi. O yarnao ngasotnaobing, kali ngayinlo, nava aja. Iram wonpam china, honli khonali, nganālu, vānao khonchi. O Avāramwui leishat khonna, risitwui meila shārusa, iram kaphungli phāvāsa. Itangnao zatu sahong arok, iya phanit rākha ringphā mataimei. O yarnao ngasotnaobing, kali ngayinlo, nava aja. Iram wonpam china, honli khonali, nganālu, vānao khonchi. O Avāramwui leishat khonna, shaohaha yaron ngalābing, iram luipamli mahonda. Luishomla khanganui leishiya, iya Vare themsak teokha mathāle. O yarnao ngasotnaobing, kali ngayinlo, nava aja. Iram wonpam china, honli khonali, nganālu, vānao khonchi. O Avāramwui leishat khonna, o yarnao ngasotnaobing, kali ngayinlo, nava aja. Iram wonpam china, honli khonali, nganālu, vānao khonchi. O Avāramwui leishat khonna. Shokrada khalei hina Yorlabingne. Next li Asaitang, Asaitang nala backstage li ready kasā mihaisālu. Asaitangwui next Jorjeng. Ready kasā mihaisāse. Laintang, Hushinaotang, Jorjengtang, nashiwui individuals games, sākashai, saokatak, saotheila, sipu. Hili zangki kaji participants bing aming, submit kharā sāmilu, ningshilākra. Leishikho, nganui kachāngda, iram kongpali yaovāda. Iyarnao, morsongda ringphākho, iya kazui kahai, mathei mirin chi. O, yarnao ngasotnaobing, kali ngayinlo, nava aja. Iram wonpam china, honli khonali, nganālu, vānao khonchi. O, Avāramwui leishat khonna. Ringsitmi meila shārusa, iram kaphungli phāvāsa. Itangnao, zatu sāhongaro, iya phanit rākha, ringphā mataimei. O, yarnao ngasotnaobing, kali ngayinlo, nava aja. Iram wonpam china, honli khonali, nganālu, vānao khonchi. O, Avāramwui leishat khonna. Shaohaha, yaron ngalābi, iram ripamli mahonda. Luishomla, khanganui leishiya, iya Vare themsa, teokha mathāle. O, yarnao ngasotnaobing, kali ngayinlo, nava aja. Iram wonpam china, honli khonali, nganālu, vānao khonchi. O, Avāramwui leishat khonna. O, yarnao ngasotnaobing, kali ngayinlo, nava aja. Iram wonpam china, honli khonali, nganālu, vānao khonchi. O, Avāramwui leishat khonna. Leishikha iram. Ningshilāk haira yorlabinglila, kalila kathārana kazipkhuimei khalei, marāni kaja nashina first taolapaiye. Ara next Asaitang. Ara group song wui hina last second na. Sipuli zangkida khalei participants bingnala backstage li report kasā mihaolu, ningshilākra. Leishikho nganui kachāngdam, iram kapamli yaovāda. Iyarnao morshongda ringphākha, iya kathui kahai, mirin chi. Sotnaobing, kali ngayinlu, nava aja. Iram wonpam china, only khonali, nganālu, vānao khon chi. O, Avāramwui leishat khonna, ringsitwui meila shārusa, iram pāngpungli pāvāsa. Mishangnao kadun sāhongarok, iya panit rākha, ringphā mataimei. O, yarnao ngasotnaobing, kali ngayinlu, nava aja. Iram wonpam china, only khonali, nganālu, vānao khon chi. O, Avāramwui leishat khonna, shaohaha, yaron ngalābing, iramli pamli mahonda. Rishomla khanganui leishiya, iya Varethemsa, teokha mathāli. O, yarnao ngasotnaobing, kali ngayinlu, nava aja. Iram wonpam china, only khonali, nganālu, vānao khon chi. O, Avāramwui leishat khonna. O, yarnao ngasotnaobing, kali ngayinlu, nava aja. Iram wonpam china, only khonali, nganālu, vānao khon chi. O, Avāramwui leishat khonna. Arui hi Asai tangna, ningshilāk haira, ara next Chorching tang. Hello. Leishi aja Luthawui referee sākhamibing, football wui, volley wui referee sāmida khaleibing, nathumli ngakaoluishitli, nathumna khavao khon hi shākha, ithumwui announcing booth li report sāmikhavai chi ningkashi eina holuishitli. Group song hi hina khanao sāra, chieina next item na Sibu. Sibuli zangki kaja participants bingna backstage li kharā ngaraimihaolu. Leishikha nganui George Engtang, ningshilāk haira, Ara Sipu. Saitang. Sipu Asaitangwui eina Ningam Kazingmei, Laindang, Wilbit, Sosotang, Ningam Kazingmei, Hushinaotang, LW Ramung. Yorlawui eina. Okay, Yorlawui eina maleithura, chieina Chorchengwui eina Pammaya. Backstage li kharā nganingmihaolu, ningshilākra. Sipuwui judges bing, Sipuwui judges bing, DH Kenan, LW Yarwung, HS Mayonmi, K Soso, K Chanreibam. Mangāli khanganingmihaolu, mangāli kharā pammihaolu, ningshilākra. Hivakli seat arrange sāmihaira, ningshilāk haira. Asaitangwui, Sipuwui participants. Participant, hili report sāmilu, ningshilākra. Hello. Judge bingna seat khuimimān leilaga, Tangwui participant bing, nathumna ithumwui announcing booth li kharā mihaolu. Ina yangkhava, Hushinaotang, Chorcheng, marārang jithai. Sipu Chorcheng pāshi an khangarān sāmān leilakha. Okay. So Chorcheng hi mangarumrarthura chieina Sosotangna tamkhuimihaoranu. Ina rāsāki kaji hi iramli arui khikhala ishi yurwui mi sālaga vākahaibing china leishinaida iram Tingrongpuli ung ngashanlaga kasāwui laa chi ina Sipu eina khonghaoke. Mataptari. Haona Sosotang ne, Nangshipa ne. Next, Lain, Hushunnaotang, Yorla Asai. Next, Hushunnaotang. Ai, aja tamung. Hashuda mangnong ra hwai re kup pane, kasi param ti don. Next, Asaitang. Ina sāki kaji laa hi, Iram Zanrei, phaningungda ning mayunga kaji laa hi, Ongchanna compose sākahai chi sāngai. China aja siphu competition hi, china last ngasāhaora, mathālāk eina sāmiserhaira, yaruina akshida khanaowa sāda pāngmarlāk eina kaphemiluishitsa. Chieina paokaphāla leidalei, HS Veripam, ex Chief Engineer na ishi functionaries bingli ningyāngkhaungwui lupā 3000 present sādalei, ishi functionaries wui mathun eina ningshinaira kho kajila hāngchiphunngaidalei. Aruiva ishiwui presentation hi sāpaikha hina khanaowa sākhavai sāhaora, chieina aya ungkazang ishi yorlabing, kala yorlawui akhara ngarā, laga ajala ungzangda khalei yorlabing, yorlawui akhara ngarā, stage li kakāmilu, kathākwui lungli nathumwui vang ithumna ringkaphā leishatwui gift teomeimei ngarānmihaidalei, stage li pāngranmingaidalei, nathumna stage li kakāmilu, hiwui vang ishiwui khayāshi kapaiya headman LW Mataisangli stage li hokāngaidalei, nana stage li khanganingmihaolu, laga presentation hi handout sāmikhavai nali request sādalei. Ishiwui yorla, aya ungzang, kala aja ungzang presentation, aya achonthang ungzanghailaga presentation masamphangrang kajila leisākha, miss out sākahai leisākha, arui kupsangngaidalei, main sāda yorlabingliva ithum machithatngaimanei, chieina stage li masamphangrang chibingna saikorana kakāmilu, akhara ngarābingnala stage li kakāmilu. Latluida Luiruwui referee sāmikahai, football eina volleyball wui referee sāmikahai, nathumbingli akshida ithumwui announcing booth li ningchānghaira. Chieina nathumna khavao khon hi shākhava, ithumwui announcing booth li report kasā milu, ningshilākra. Hāngluishitdalei, football eina volleyball wui referee sāmikahai, nathumbingli saklāk eina hili ithumwui announcing booth li report sāmikhavai chi ngakaoluishitdalei. Ishiwui yorlabing, achonthangwui eina unghailaga makākhuirang chibing hina last call ngasāhaora, chieina nathumwui hi amala kapkhuilaga frame la chanhaingai jine. Chieina kathākwui lungli stage li kakāmilu, aya ungkazangla zangdalei, arui ungkazangla zangdalei. Chieina stage li kakāmilu, nathumwui akhara ngarālila thānkāmilu, ithum ishi ram shongwui eina Lunghar village wui eina leikashi pāngran teomeikha sāngaidalei. Chieina stage li nathumna ngarumda kakāmilu, handout sāmira. Thāda katonga kāngarum sārhaosa, kāngarum sārhaosa, chithālaga leikashi pāngran hi sāmihaora. May I invite our Yorla and in-laws who joined us yesterday and today and are yet to receive their presentation to kindly come forward the stage to receive a small gift of appreciation as a token of love. Please come towards the stage, our Yorlas and in-laws who are yet to receive their presentation. May I have this honor to invite you on the stage? Please come towards the stage. We would like to hand out a little gift of appreciation as a token of our love. Our Yorlas and in-laws, I repeat, who are yet to receive their presentation, please come towards the stage. We have a little gift of appreciation prepared just for you. So please come towards the stage. Ishi Yorlabing, akhon hi shāda leiakha, thakmeida stage li kālaga, nawui akhara ngarālila thānkālaga, leishilāk eina pāngran mikida khalei ishiwui awungana ngaraida leiya, nathumli kakāmilāklu, thakmeida kupsanghailaga ishiwui program hi zattāluishitsa. Chieina ishi presentation hi kuphailaga ishi chief guest vāngarok khuiura. Chief guest vāngarok khuingashuda ithum hanung ngarumluishitlaga ishiwui taida khalei program debate, saotheila, saokatak, tug of war chi arama valedictory program li chanra, chief guest wui mangāli ithumna tug of war chi competition sāngarumra. Kāmahungda lei, kāmamānda lei, hi kuphailaga ithum katongana chief guest li lumlaolāk eina vāngarok khuimisa, chiwui thili ishiwui competitive programs taida khaleibing, competition program taida khaleibing chi proceed sāluishitra. Chieina aya ishiwui laa khanganui eina pheichakli judge sāmikahaibingli announcing booth li akshida request sāluishitda lei. Laa khanganui eina pheichakli judge sāmikahaibingli announcing booth li akshida report sākhavai request sāda lei. Atam kasāngkhawui thili ram ngaleili leishilāk eina hithāda kahar ngarāla thānkhui phunglaga, hokhui phunglaga hankhaung hi theilaga ningyāng ungnaiye, leishinaiye. Kachichāwui ram leishilāke, nathumna hithāda hankhaung eina ngasoda iram hi lumsanghaira kho kajila hāngchiphunngaidalei. Iramwui eina ungkahai atam chitharan kahar ngarānala, ishāchon ngarāli, iktivu ngarā zangsākhala, maleishimeida treat sāmilu dala hāngngaiye, lummeidala nganaomilu dala hāngngaiye, Lunghar ngalāva, tuila mathum theimane, khava acham phālāke, wuklungla tharlāke, nathumnala theihaisāra, chieina hiwui eina hanungailaga, Lungharwui leikashi chānpaola kachichāwui ramlila unghāngmilu kaji hi hāngchiphunngaidalei. We are so honored to have our in-laws today. We have packed our gift of love for you as you go home from this village. Our request to you is you treat our damsels with love and care like you have always treated them, and we would like to see you back in this village with your sons and daughters as well, and may they be married in our village as well. Thank you so much for your presence today. We are honored to have you today. And now, let us proceed to the next program. Next program vak mai ngareivāsei, ithum katongana chief guest li vāthankhui khavai khangarān sāhaosei, katongana vāngarumlaga ithumwui proceeding programs chi, proceeding vākhararbingna vāsei, proceeding programs chi ithumna proceed sāra, saokatakla leidalei, saotheila leidalei, tug of war final leidalei, chieina debate competition la leidalei, hibing hi hanunglaga ithum zatda luishitra. Ishiwui main gate wui kayāng hili kashangmeida escort kasābingna ngaraimihaosei. Ishi ground wui main gate hiwui ayarchang hili ithumna nganingrumlaga zatvāngarumsei. Chief guest wui escort hi main hi asaitang eina Chorjingtangna sāki kajine, kateibingnala zangngai khava zangmilu dala hāngngaidalei. Then ishiwui main gate wui ayar hili Chorjingtang eina asaitangna thānda chief guest li vāthankhui khavai ready sāhaosei. Chieina ishiwui Chorjingtang hi zātham kahāngli zatserdalei, yolabingwui vang Tuntun Shinshan zātham hāngkhamili, zāphākhavai, mangphākhavai, ngarānkhamili ngalangzārhaira. Chieina tang kateibingnala join sāmisei, ishi chief guest li escort kasāli. Chieina ina i zatrardaleiya da kaphaningbingna, i shaksa khuihaira da kaphaningbingna gate hili shoklaga ithum chief guest escort kasāli zangrumsei kaji hi khayākashi eina request sāluishitdalei. To our chief guest, guest of honor, and special guests who are gathered here today, we are so honored to have you today on this Luda Phanit 2026. We would like to hand over a little gift of appreciation to you. Please receive it with a heart full of love. Thank you so much. You may be seated. We are also sorry for the little inconvenience. Please remember, this happens when big occasions happen. This is a special occasion, and to give you the best, this inconvenience has happened. Please understand. Thank you so much. 2026 wui Luda Phanit kala Yorla Kakhomli latluishida valedictory program hili ithum saikorali latluida welcome sāluishitda leiya. Hairamnaoshi Luda marangya baro. Machot. Ringphālāk haira da shitsanga, kachotla chotlāk haira kha, ramnaoli kala avāvali leishida ramli chānunglaga, khanaowa program hilila latluida rāngarumluishit khavai chivang, chungkha ningshi ithum saikoralila, ajala armangyala ringphālāk eina mayonrumluishitsa chi hāngngailuishitda lei. It gives me an immense joy and honor to extend a warm welcome to our chief guest, guest of honor, dignitaries, and all of us gathered here today. Lungha village na saklāk eina Yorla kakhomda saklāk eina program ngarānchang ngarāndalaga ungshung vāshungda aja kuplāk haira chivang ithum Vareli lamsotmiluishitsa. Valid Once again, I would like to extend my warm welcome to all of us gathered here today. Yorla Kakhomwui valedictory functions organized by Lungha Village under the theme, "Let's Preserve Our Culture," Ngashan Pharihaisa, dated 27th of January till 1st of February 2026. Inaugural Chief Guest, Khashim Vashum, former Minister, Transport, Vet, Animal and Husbandry, Honorable MLA 45 Chingai AC. Inaugural Special Guest, Dinringam Kamei, MCS, SDO, PTO Ukhrul. Cultural Chief Guest, GS Tadoboi Nganingkhui, Founder and CEO. Chief Guest hi mangarumrarmada, ishiwui awui brother-in-law, Sorinjan Asaina ngarummitlei, ojāli kachungkha ningshihaira. Monolith unveil, GS Joyrita, Deputy Resident Commissioner, Manipur Bhavan, Kolkata, West Bengal, Government of Manipur. Valedictory Guest of Honor, Shri Sunil Sharma, CEO, MS Venture Enterprise, Mumbai. We're profoundly honored to have our chief guest, special guests, dignitaries, in-laws, and all of the well-wishers who have gathered here at these occasions. Your presence adds great meaning to this celebration, and we're deeply grateful to all of you for choosing the time to be here. As we continued with our program, I would like to highlight our program's order. Moderator, Luda functionaries, Invocation, GS Khaungpam VA. Introductions and presentation, Miss Phapha Kachui. Short speech, guest of honor, tug of war men's final, Asaitang versus Sosotang. Speech by chief guest, so chief guest Mangrum Ramda, speech, prize distribution, flag tihoisi, ishiwui awui brother-in-law, Sorinjan Asai, ana khuimira. Vote of thanks, Mr. L.W. Mataisang, Headman, Lungha Village. Benediction hi Mr. A.S. Ngochonmi, VA, ana sāmira. Ara ithum invocation wui vang, GS Khaungpam VA na atam khuimiranu. Sai sāsei. Avā, Anao Mayara kala Manglā Kathara. Mithot thingthing ngacheiluda, ithumli nganaomichingda khalei Kasāva Varivara, kazingna khumda, Lungharna Luita Phanit 27 wui eina haophokta, aja rāshungda, mayon kharāwui lung hili, nana somida, nana ngayurmida, ithumwui ngareo ngahān, i avali, nana zangmida khipāwui tungli, kala kashi hapkhano maringngasaklākla, arui khanao pung atam hi, hithāran eina tangda, thānrākhami vang, nawui mingli maso chigatda ningshi luishitli. Kasāva Varivara, zatvāki kaji zingkumli, nana zangkhamiya, nana sokhamiya zingkum ngasāsaklu, kala nana ngayurkhamiya zingkum ngasākhavai nawui mingli ming sāda ngakaoluishitli. Aruiya Kasāva Varivara, program na mathang mathang kupsangmanuda, khanaowa pung atam hiwui program hi nana zangmida, nana sokhamiya program ngasāsakmilu da, akhamang chi Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshilāk haira, vāshunglāk, vāpailāk eina seihā sāmikhavai chivang. Ara, I now call upon Miss Phapha Kachui for the introductions and presentation for our chief guest, guest of honors and dignitaries. May I now take this time for a little gift of handing out a little gift of appreciation to our chief guest and guest of honor. We are so honored to have you here today. I would like to repeat that again. Thank you so much for being here. I hope you love this village. Yeah, you enjoy it? Thank you. Okay, first of all, our chief guest is Mr. Tapas Ranjan Sethi, Assistant General Manager, FCI, Government of India. But in his place, his brother-in-law is here today with us, Sorinjan Asai. May I have you on the stage? And for this, may I request our headman, L.W. Mataisang, to hand over the gift of appreciation that we have prepared for our chief guest. Thank you so much. Okay, please keep standing. We have more to come. Thank you so much. Next, may I have the honor to request Shri Sunil Sharma, CEO, MS Venture Enterprises, Mumbai, on the stage, please. Thank you so much. May we also have the cousin brother of Shri Sunil Sharma, Abhinav Gori, on the stage to receive the gift of appreciation that we have prepared for you for your presence today. Thank you so much. Last but not the least, may we have our damsel, a damsel from our village who have married outside our village to Shri Sunil Sharma, Mansak Sharma, on the stage, please. Last but not the least, may we have the wife of Mr. Tapas Ranjan Sethi, Assistant General Manager, FCI, Government of India, on the stage, please. May I request Mr. Sorinjan Asai on behalf of Yothingpi on the stage, the younger brother of Yothingpi Asai. Arui Yothingpi shi hi mungrar thura akharara chiwui vang eina ashi ama ka Sorinjan Asai eina apreivana stage li pamlei. Yothingpiwui mahut sāda Sorinjan chi apreivana hipak shokta receive sākhuimiranu. Thank you so much. Thank you so much. And to the husbands of our Yola, our daughters who have married beyond our village, our humble request to you comes from the depths of our heart. Please hold them with the love and care they truly deserve. There will be moments when small misunderstandings try to shake your bond and your relationship, but in those moments, remember that they are far away from the home they are born into. Today, you and your family are their shelter, their strength, and their safe place. Thank you for choosing them, for loving them, and for making them your own. Please continue to love them gently, faithfully, and wholeheartedly, just as you did on the very first day your heart chose each other. Thank you so much. Thank you, Miss Phapha Kachui, for honoring our esteemed guest. Now, up next, we have short speech by our guest of honor, Shri Sunil Sharma, CEO, MS Venture Enterprise Mumbai. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming him to the stage. Hello. Haishino Rushi Rangeluta. Marangyo Kharimorao. This is what I learned in my few days staying here with you. And I think it's quite right what I said just now. However, respected headmen, village elders, brothers, sisters, and dear friends, I feel deeply honored and blessed to be here with all of you today. This is my first time experiencing such a beautiful and meaningful festival, and I must say, it has touched my heart deeply. What I see here is the folk dances, the folk songs, and the tradition you are showcasing today are not just performances. They are the living stories of your forefathers. They reflect your identity, your unity, and your respect for nature, community, and life itself. I truly admire how carefully and proudly you have presented this rich cultural heritage. To the youth of this village, I would like to say that what you have inherited is priceless. Please continue to learn, protect, and pass on these traditions to the next generation. In a fast-changing world, your culture is your strength and your roots, never let them fade. At the same time, while we celebrate our culture, we must also prepare our young generation for the future. The strength of Lungha lies in its youth. So I stand here today to express my sincere commitment to support educational and skill development for youngsters, not only in Lungha village, but across many villages of Manipur. Together with community leaders, educators, and youth groups, I hope to contribute toward encouraging quality education, supporting skill and training and capacity building, creation of awareness about opportunities for youth, empowering young people to become confident, independent, and responsible citizens. This journey cannot be done alone. It requires unity, village working together, elders guiding the youth, and the youth stepping forward with the determination and discipline. To show my gratitude and to show the gratitude from me and my wife Mansak, we have decided to contribute a small amount towards the welfare of the village, of the youth, in all best possible way the headman can use it. So may I request my wife to please, with her permission, of course, we have to headman, sir, please, if you can. Mansak, Mansak. Thank you. So this is just a small loving gesture for appreciating us and to have me here on the stage amongst you. And my young friends, dream big, stay rooted in your values, respect your culture, and never stop learning. You are the future of Lungha. Once again, I thank the people of Lungha village for your warmth and kindness. May your culture continue to shine, and may our collective efforts bring growth, peace, and prosperity to every village of Manipur. Nangshi Phanai. Thank you. Thank you so much, Mr. Shri Sunil Sharma, CEO, MS Venture Enterprise Mumbai. Thank you so much for your support, your presence, and for your concern. Continue to join us in the days to come whenever time permits. And we're so honored for your presence and for the love that you have shown to us. Thank you so much. Up next, we have Tug of War. Tug of War men's final, Sosotang versus Asaitang. Tug of War, Sosotang versus Asaitang. Ashina ready sāmahungda leilakha, we'll have the final match of tug of war between Sosotang versus Asaitang. So, as they prepare themselves, may I request our chief guest, Sorinchan Asai, brother-in-law of Mr. Tabas Ranjan Sethi, Assistant General Manager, FCI, Government of India, for his short speech. Good afternoon, everyone. First of all, I would like to extend my heartfelt apologies to all non-Tangkhul friends, as I'm going to give the speech in Tangkhul dialect. Ina arui hi nganingda khalei hi imakha wui mahut nganingda khaleina. Awui office vak eina masākapai leihaida maungrarthuwa. Chieina ina speech va mamimara kha shimkhurwui greetings ramnaobingli chihongda khalei chi teomeikha share sāka. Ishāchon eina imakna anina kayākha ngazansai chila ramnaona kala VA program committee bingna anili chihānda or shitsangda program li samkhami vang ningshi tarākhala chiphunda lei, kala ramnao saikorali luda ringphā luda ngasāranu kaji hila hāngchiphunda lei. Kala anina kahāng athishurda, aniwui kaphaning athishurda, thāda yorla akha sāda, athumna yorlabing, athum yorlabingna ichichāna kapam apam chili, thāda ram hiwui mai yākhavai, ram hiwui ming zatkhavai sāngarok sersa kaji hila hāngchiphunda leiya. Kala anina maungrarsai chila, thāda teomeikha ramlila aniwui leikashi sāda kateokhala mingaida lei chieina, awunganala hiva rāda rākhuimiranu. Chieina thāda katongali luda ringphā luda ngasāserranu kaji hi aniwui salamna, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, amei Sorenjan nala. Amei, awui ishiwui Chief Guest Mr. Dabas Ranjan Sethi, Assistant General Manager, FCI, Government of India. Ana mangarumrar sālala, kashunglāk eina ramnaoli leishida ungrummi chivang chungkha ningshiya, ithumwui ramnaowui leikashi, ramnaowui ningkashi hi, ashi shimkhurlila unghāngmilāklu kaji hi hāngngaina. Ara tug of war, tug of war men's final, Sosotang versus Asaitang. Arui ithumwui kazip yarui public assemble kasā hiya khamataiva arui hina khanaona. Chieina arui yarui katongli theingasakkai mava. Ithumwui leikashiya Chief Guest Tapas chi shimkhurna khawui vang ningtonglāk eina rupees 50,000 hi chigatmihaira. Kakhane sāda ithumwui leishilāk kahai Guest of Honour chi shimkhurnala ningtonglāk eina lupā lakh khani hi khali ningtonglāk eina sangmihaira. Chiwui vang yarui saikorana khani chiwui vang panglāk eina pāng phemisa. Chief Guest rāda, Chief Guest eina Guest of Honour khaninili chungkha ningshihaira. Thank you so much to our Chief Guest and Guest of Honour for the love and for the support that you have shown to us. Now we have tug of war men's final, Asaitang versus Sosotang. Nashina field li atam kharā zangmihaolu, haophok haosa. Judges bing, mangāwui seat chili kharā pammihaolu, atam mazangla kupsang khavai sāhaosa. Ishiwui competition items khani kathumla leifuda leiya, chila kupsanglāk khavai sāsa. Tug of war hi kuplaga ishiwui flag hi chihui sāhaora, ithumwui national anthem, ili pharāsang kahai, ngaleili avuram hi sāra, chiwui thili benediction, a vote of thanks. Mr. L.W. Mataisang, Headman Lungha Village, benediction, Mr. A.S. Ngachonmi VA. Tug of war hi ready sāhaiakha field li kharā zangmihaolu. Armangya sāki kaji competition items bing. Fashion show, yesterday, today, tomorrow. Acting play. Hi khani hi sāra. Chiwui thili prize distribution leira. Chieina mi katongana rāngarummilo, last day na, last night na, ithum ngarumluishitsa. Hello. Thakarvawui team khani, nanishili request sādalei, ithum hi atam maleithukida. Kathakwui lungli ithum hi field li report sāmikhavai chi team khanili request sāluishitdalei. Hāngluishitdalei. Thakarvawui final ngareoki kaji team khani, nanishina ithum hi apam hili kathakwui lungli kharā zangmihaolu. Evening wui program hithāda leidalei, ishi fashion show leidalei, hi tangtangna competition sāra, fashion show hi tangtangna competition sāra, thakmeida haophok khavai sāsa, aramang zinva, laga thaklāk eina ngasāmkhui khavai sāsa, chieina ngasoda, ishiwui official program, aruiwui valedictory official program hi kupngashuda ishiwui taida khalei program bing singkaluishitra, debate la leidalei, sao katak la leidalei, sao theila la leidalei, pork eating competition la leidalei, chieina achiva khanaowa zimiksho ngasāthuihaokada, khanaowa zimiksho hili katongana lumlaolāk eina haophokrumlaga kupngarumsa kajila hāngngaidalei, ishiwui tug of war wui participants bingna ready sāmamanda leilakha. Ithumwui program hi forward sāsa, tug of war hi after benediction sāsa, tug of war hi after benediction sāsa, chieina ithumwui program hi mathang mathang zatthakhavai sāluisa. Khanyona akhon hi shādalei akhava stage li report sāmikhavai request sādalei. Khanyona akhon hi shādalei akhava stage li report sāmikhavai request sādalei. Also, Also, we are so glad that the cousin brother of our guest of honor is here today with us, Abhinav Gori. We would also like to give you the stage so that you can talk to us what your heart's desire. Share us your experience, what experience you have had in this village. Are there any pretty girls that you have seen? We would like to know, we would like to know what's in your heart. Please share a little words of appreciation for our village as well. The stage is yours. Please take your time. Good afternoon, everyone. First time I visit this village, and I feel this is so beautiful. And people are here out of the world, you know. So I like to visit again and again. So that's the only thing I want to tell you. Thank you so very much. Thank you so much for the very short and sweet speech. We shall now have pork eating competition. Pork eating competition. May I request the participants of each Colony to come towards the stage, and may I also request the judges to get ready with the pork eating competition. May I request the representatives of pork eating competition? Asaitangwui eina pork eating competition sā hokthao kashā hi LW Ngalengmina represent sāmira. Asaitangwui eina LW Ngalengmina represent sāmira. Sosotangwui eina TH Mayomina represent sāmira. Sosotangwui eina TH Mayomina represent sāmira. Hashunaotang, Hashunaotang, Hashunaotangla leidalei. Yorlawui eina TH Simonna represent sāmira. Yorlawui eina TH Simonna represent sāmira. Chorchengwui eina K Peimina represent sāmira. Hāngluishitdalei, ishiwui pork eating competition hi haophokura. Chieina pork eating competition hi kupailaga ithum program mathang mathang proceed sāra. Judges bingna seat chi khuimihaolu. Yorlawui eina TH Simonna represent sāra, Chorchengwui eina K Peimina represent sāra, Asaitangwui eina LW Ngalengmina represent sāra, Sosotangwui eina TH Mayomina represent sāra. Hithāda ishiwui pork eating competition hi zattāra. Participants bing, judges bingna rāpammihaolu, nathumwui hoksāla ready eina haimihaira. Hashunaotangwui eina Tumiyu. Hashunaotangwui eina Tumiyu. Yaruina khayang ringphāmeikhavai stage li sāsei jere. Ishiwui pork eating competition hi Asaitangwui eina LW Ngalengmi, Sosotangwui eina TH Mayomi, Hashunaotangwui eina Tumiyu, Yorlawui eina TH Simon, Chorchengwui eina K Peimi. Sosotangwui sā kashai hi LW Katommi. Pork eating competition wui judges bing hi TH Keinan, LW Yarung, HS Mayonmi, K Soso, K Chanripam, hāngluishitdalei. Pork eating competition wui hi TH Keinan, LW Yarung, HS Mayonmi, K Soso, K Chanripam. Ishiwui tug of war li zangki kajibingnala ready sāhaiakha, hiwui functionaries wui backstage vak hili rānganingmipaihaora, warm up sāphokmipaihaora. Chieina ishiwui participants bing china rāmamānhaiakhava, atungkami mamānsei, pasi mazangakhava hoksā mashaipaimara. Documentation sāki kajina, chieina pasi zangkhuisei, muffler chi ngachākhuisei, mazangsākha, ngasotnaobing khuiphunglaga kāpaira. Atam mazangla kupsanghaosei, participants bingna kānganingmi mamānhaoranu. Hiva competition na kaji mamalaimilu, khayākhavaila maleimana, nashi shimli na hithāda mashaimana kaji yaruina phaptāda leiya. Competition tangwui mai kākhavai, kazālala ina kazāhaoka da represent sākahaina. Kashaiva mashaingaimana, athum phaptāya, kashaila mashairarmana shimliva. Kha competition sāhaokada tangwui vang chikatmikahai yarsho manga, athum vang pāngmarlāk eina akashida kaphemihaosei. Yaruina phapta miro haira ho. Hangja fixer va mashaidi bunga ne. Khava yaru mavang tang mavang rava chikit prawei da kanganang phane. Rāda ashama katawa hara tang tang na kachacha shi tong ha mi bro. Organizers, your responsibility mahurao thaho aruvao shot mi bane. Naoga mapen ngarura sai. Homa winner ho. Sāra kashaira simbing, lapara simbing, da thanei ra ina panangda, achak sā lapa mami har ye, sā shaira pharga thanei, kha mamiya ne. Chieina makhiya kasei, nathum hithāda mashai phalungne, ithum phaptāye, makhiyaklākla, sāngarumsei. Ina count sāmihaoke, one, two, three li haophok haosei. Ready? Judge wui eina khangahān akha sāuge, kupkhareli yangraga, nashi minute thaimira. Aruikuiva mashaimara, aphi eina athao chi shaiki kajine, kupkhareli yangra jihaira. Thākha one, two, three count sāla haophokpai kahaila. Participants bing ready sākahaila pāngkhang mihaolu. Ready? Yaru katongana vāngarumsei, one, two, three hao ma? Nei. One, two, three. Mahon zero, tang tang ma, mahon zero. Kachacha tang vāmiro, kachacha tang, Hashinao tang, Soso tang, Laiyin tang vāmiro. Mirmi kavāwa shina yurāwe. Mirmi kavāwa kachacha shi tangdo. Laiyin tang ma hon mashakre ne. Asai tang kupa tuane. Asai tang toro. Soso tang mashakre ne. Mirmi kavāsei, mirmi kavāsei. Semda shaibane, away show ho. Semra ra matillo. Tumi kashairo. Cho vāsei, vāsei, asai tang mashara ne, sero, kupamo. Cho ishi functionaries support sāda lei kho. Tumiu toro, kasiro. Da chingri akshai do hairar hi crowd sei, hon kashu sei, mirmi kavāsei. Vāsei, mirmi kavāsei, mirmi kavāsei. Asai tang susu shagri ye. Yorla ma mashakre ne, yorla mirmi kavāro. Matir har vāro. Tug of war ready sāhaiakha pāngkhang milu akshida, tug of war ready masāra do. Winner Saitang, winner Saitang. Winner Saitang, second and third hi sāwui size chi kāyanglaga winner declare sāhaoke. Chieina guides bingna kāyangmihaolu, khamachutmihaolu athumwui khongphei chi laga judges bingwui mangāli table li khuivāmilaga, tangtangwui aming eina ngasoda vāhāngmihaolu. Rukum shairao da phane. Thāda judges yurna stage da karaga kayi mi bro haira ma do. Laga participants bing vang panglāk eina akshida pāng kaphemihaose. Ningshinaire, chieina nathum tug of war vang ready kasāmihaolu, ithum flag dehoist sāhailaga tug of war hi singkaluishitra, chieina chiwui thiliva atam mazangluila kupsanghaose. Judges bingna examine sāmiranu, hoksāwui size chi. Participants katongli ningshilāk haire, yaruinala ningyānglāk eina yangkhuihaire kaji shitkasangne. Ara ishiwui flag hi dehoist sākhavai sāhaose. Ithum saikorana nganingkāda ithumwui Tangkhulwui national anthem, Ili Pharāsang Kahai Ngaleili kaji sāngarumse. May we all stand on our feet and sing our Tangkhul national anthem, Ili Pharāsang Kahai Ngaleili. Ili pharāsang kahai ngalei. Khisā maleishisa chipaira. Nganaomihaira awo ayi. Kasik kasā khangarāmihaira. Aruila ithumli mahorhaila. Harkapum thāda pummichinga. Yaruna apan kapingarumbasei. Flag hi tipsang ashida ithumna pasi chi khuitāmiserhaosa. Flag hi tipsang ashida ithumna ithumwui pasi chi khuitāmiserhaosa. Haira katongana harmala sudo hutu mipse. Hāngluishitdalei, ithumwui pasi chi khuitāmi sāraosa, hairama Lasudo, Hudumi chuptapse, ashama tug of war kasā yurva, Lasudo sira kasā Bimbimrao. Ara atam hi vote of thanks wui vang ishiwui headman LW Mataisang ali atam midalei. Koruna pammihaosa. Arui khanaowa atam hi kuplaga ithumwui program kateila leifie, thāla thakmeida machithat kapai vote of thanks wui atam khuiki. 2026 Luta kala Yola kha kakomwui program hili fulfill sāmikahai, khamataiya sāda ithumwui chief guest, cultural wui chief guest, inaugural wui chief guest, kala valedictory wui chief guest, program katongawui guest of honour bing, nathum katongali ningshiya, lungharna saklāk eina ngaranlaga, machuklaga program sangmikahaili khipānakha fail masāla, program hi success sākhangasak chiwui vang, chimang maningla lan eina apong kachungkha eina khali contribute sāmikahai chiwui vang Varivarana somiranu. Kakhaneli ithum Luira Khamayon hili khawui kasak hi machuklaga donor sāmikahai, game and sports hi sponsor sāmikahai, materials eina sponsor sāmikahai, hanshai hok eina sponsor sāmikahai mi kachivali Varivarawui sokhami tāshungmiranu, ningshi kachangkhatei. Kala zingkum hi ngakhaikhang eina mayonsei jihaokida, ajakum hi Yolabing kaho katongali, thāda katonga mung peirar sāla ungkapaibing katonga sinā lupā lanla ting, gahara naongarālila thanphungda, naoshinao, khararnao, khamsui kasingnao eina tangda ungzangmida khalei kachangkhat ringphāi. Yanglaga ringkaphā leikashili langmeikharda ning sākaza, ningkhamayung, emotional kazā atamla samphangai, khipāna thei, kachikathā miva, khararnaobing, aja hina khanaowa sāda ram hi mahanunglila, matheilui kaji atamla shokpai, chipa chi Yola mang maningla, ram hiwui ava avā khararnaowui mirinli chi shokpailāka chiwui vang eina aja hi ithum vang memorable sālāk kahaina. Ithum aja samkaphang thāda atam chida seihā sāmingaroksei. Yolabing, lungharnaobing, ithum katonga hi rārāda khalei future li maiya khameiya khu akha sāda okthuivai khavai sāsei kaji hi ungrumkahai Yolabing katongali ningshi khami eina ngasoda chi hāngkhangaina. Chimang maningla gahara naongarābingwui support wui vang eina aja hithāda success kasā samkaphangna. Chimang maningla aja ithumli function peida lumngasakkahai, ningsanglāk eina sāmikahai ithumwui functionaries bing kachangkhat ningshi, functionaries li ngayurda khana kapangsakngai game and sports wui in charge khuimikahai, referee sāmikahai nathum katongalila ningshi. Chimang maningla ithumna hithāda ringphālāk eina program hi kasingli, ithumwui volunteers bing, guide bing, thāda yangwui ot, khāngung khāngvā ithum katongana kaso kazamlaga phanit hi peida ngalangzarmikahai nathumlila Varivarawui sokhami tāshungmiranu, ningshi kachangkhatei. Hithāda khana ngarangda khalei hili, khu hiwui ruichumnao katonga hi thāda churches kathumwui member sāra, church kathumwui yaokahomana thānda, deacon na thānda support sāmi vang aja program hithāda ungshung khangasakna. Aja matailāk kahai ithumwui Vareshiwui Sunday zimiksho eina tangda khawui program hila Varivarali masot khami service pampammeida chikāmida khalei chiwui vangla church wui pastor eina thānda member kachivalila ningshiya. Church wui material eina tangda khuishoklaga aja ithum mayon ngarumda khaleina. Ithumna aja hithāda ringphālāk eina achon thang 27 eina haophokta mayonrākahai hili function la mazangla chotlāk eina shanao longna ngathor ngazin aja rāshungda arama ngazinwuila aja kaikhava ham hāngpamda khaleina. Chili lungharwui shanao long mang maningla Ukhrulli pamda khalei shanao long hi eina tangda tālaga hithāda otram ngathāmida khalei chotchāngda sāmikahai katonga chi ningshi, Varivarana somiranu. Hithāda ajakumwui program kasem hi Hangva Wungnaona kasem mang maningla Lutawui committee li zangda ithum resources katonga machukshoklaga ithumna hithāda sākahai hi committee binglila kachangkhat ningshiya. Tangtangwui main gate shomikahaiwui chief guest wui vang, ithum tangtangna gate mathālāk eina semmilu, chili tangwui chairman bing, mistri bing zangda mathālāk eina tangtangwui semmikahai, ithumli luira hi machu shokngasakkahai chiwui vangla latluida tang kachivali ningkashi phongshokda lei. Chimang maningla aja ithum khali resources maleisālala, hithāda sound system phungrāmikahaiya arui Hosanna shiwui team, langmeida ram ngachān ithumwui live coverage, video coverage sāmida khalei, chimang maningla ithumwui luira night li donor sāmikahai, sound system hi donor sāmikahai, nathum katongli Varivarāwui sokhami tāshungmiranu. Hili luirawui, Lutherwui program committee li ngayurlaga VA bingna achakum eina haophokda plan sākahai hili Hangva wungnaobing hina saklāk eina awunga secretary mangwui ot maningla ithumwui eina da contribute sārumkahai, chotrumkahai saikora hiwui vang Varivarāwui makhavāta sokhami tāshungmiranu. Aja hithāda ithumna success sālāk eina sārumkahai hi Lunghar Ruichumnao katongwui contribution, langmeikharda yollābing, hili ungngarumkahaiya yollāwui shimkhurbing, kala Lungharnao sāsālala Imphal, Ukhrulli kapamnaobing katongwui katom khami manga eina ithum hithāda organize sākashapna. Ithum mi kachivali Varivarāna somiranu, zingkum hitharan luira phanitli ithum ringphālāk eina samphangluishitsa kaji hi ningkashi hi yarui katongwui mangāli hāngshokngaina, ningshilāk haira. Village wui headman LW Mataisang ningshinaira, vāshung vāpeilāk eina vote of thanks ningkashi tui hāngmihaira. Ara tug of war hi haophokusa. Tug of war wui participants bingna alungli zangmihaoranu, chiwui thili ithum benediction sāra. Ithumwui philan hi khangtā kahai maramva, ishiwui chief guest hi kakup eina tangda mapampaimara. Pamsālala ala yangsangmi sāda ringphālāk eina yangsangranu, ithumwui sao katak leida lei, sao theila leida lei, chi chi debate sāmamanda khuikaoki kajina, laga ara mangazin vākla program ringkaphā kachungkha leida leiya, chieina philan hi khangtāhaira jisālala ithumwui program hi ngachangsang kahaiva maningmana, ithum thāda adjustment akha kasāwui lungli phaptāmingaroksa. Tug of war wui participants bing china alung zangmi mamānhaoranu, hi kupngashida ithum benediction sāhaora, benediction kupngashida ithumwui proceeding program, debate wui participants ready sāmilu, tug of war wui judges bingna mangāli kathakwui lungli rāpammihaoranu. Tug of war wui judges bingna mangāli rāpammihaoranu. Hi kupngashida benediction khuikaora, benediction kupkahaiwui thili ithumwui sao katak, sao thei, chieina debate hi at a time li sāngarumhaora, chieina ithum debate khuikamamanda sao katak eina sao thei singkara. Chieina asaitangli welcome sākhuisa, yaruina pāngmarlāk eina kaphelaga welcome sākhuisa. Sosotangnala zangmihaoranu. Sosotangnala zangmihaoranu. Sosotangna kathakwui lungli zangmihaoranu. Thakmeihaosa, Sosotang thakmeida zanghaosa, thakmeida zanghaosa, chieina aya, thakmeida zanghaosa, Sosotang. Chieina aya hānghai kahaina, ithumwui haosāri shaksālaga zangsa da hānghai kahaina, kha ashi hi haosāri mashaksāthura, chieina rules kakar athishurda judges bingna protocol chi kaihaira, kathāda ashili judge sāra khala chi phaningmihaoranu, kha arui hiva yaruiwui entertainment wui vang solely kasā ngasāhaosa, rules apply kasā pāshili nashina kathāda marks mira, kathāda khayui pāshi chi declare sāra chi phaningmihaoranu, kha arui competition hiliva ningyāng zangda yarui katongana marlāk eina katomda ngakaoda katom mihaosa, tug of war hi kaji hi hāngchiphunli. Hello. Ningshinare. Sosotang pashi, phayop masangmise. Phayop masangmise. Hello. Ya. Sosotang pashi atam leilala maleilala pheihop chiva khuishokmihaolu. Sosotang pashi atam leilala maleilala ningkashi eina pheihop chiva kakhuishokmihaolu, shimli ungpheokhuise. Sosotang, ningshinaora. Mahaophok chaoranglakha ishiwui judge hi khanimang rāda kahaina, chieina even number na judge masāpaimana, chieina organizing committee wui eina M Tumi, M Tumi na judge wui chi represent sāmihaoranu, ashi judge hi kathumna sāki kajina, odd number ngasāphalungki kajina, chieina M Tumi, nana request sāda leiya, nana judge wui panel li kapham mihaolu, ningshinaora. M Tumi na debate wui judge li zangmihaoranu. Ready? One, two. Leikashiya fans bing, fans bing, ithumwui participate sāda khalei athumbingli disturb masāmisa, nganaina mazangmisa, fans bing, nathumli ningshinare, kahosa, katomsa, kha ithum, athumwui ngalemchangli mazangmisa kaji fans bingli hāngluishitdalei, hāngluishitdalei, fans bing, ithum alungli nganaina da mazangmisa kaji latluida request sāluishitdalei. Hello. First set hi, first set hi, tug of war first set hi. Khipāshi tangmarao? Sosotangna yuihaira. Saichen sāluisa, saichen sāluisa. Hello. Participants bing, participants bing, nathumli request sādalei, ithumwui hili marking kathum leida khaleina, khara chi makāntāmilu. Marking chi makāntāmilu. Ithumwui decision va center wui ribbon chieina yangra. Ready sāmihaolu, participants bingna ready sāmihaolu. Guides bingna mi chi akshi count sāmihaolu. Fans bing, fans bing, fans bing, nganaina mazangmisa. Ithum mi count sāhaora, ningshina, nganaina mazangmisa. Hello, leikashiya Lungharwui, Lunghar Luttali rāzangngarumda khaleiya fans bing, nathum nganaina mazangmisa kaji hi nathumli leida request sāluishitdalei. Kathā, team khani ready sāhaila? Ready sāhaila? Team khani, are you ready? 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 One, two. Hello. Sosotangna second match hila Sosotangna yuihaira. Aruila ishiwui hi final sāhaokida best of five sāsa. Cho, ningshihaira. Team khanili mathālāk eina participate sāmikahai chiwui vang, team khaniwui vang, yaruibingna akshida pangpanglang pheihaosila. Yaruina mangatānmipasei, haishi chief guest la muiriya, guest of honour la muiriya. Tasipa kahairana phapta misei, haira mangatānwui hi ding kahaira mangatānraya ne. Sika wuingai jaorhar, sak jaorhar, ahana sisi haira hui hongraimipasei thao request sāngaikariya. Haira, hi mamān kar shokriya, ira hi ngaiya, sho mamān kar i hi raowa. Kaudi mi bro haira mangatānwui, haira mangatānraya ne. Ho mashinda seihā sābar kahaira ngatānrai phane, chipaga, katāto ha yurda matairei de, hangnai yurda va kui mi bro nang shi raowa. Haira ho hada wui ngarumripasei, chipaga arui uniform makasi mavang minus 10. Uniform makasi mavang overall marks da minus 10 mipraowa. Overall marking da minus 10, marking da minus 10 mipraowa. Arumada winner ho Sosotangna tabane, aruiwui chili Sosotangna yuihaira, chieina first runner hi Asaitang. Yuihaira jisai jisālala, aya eina uniform hi hānghaihaokada, uniform makasangwui vang minus 10 Sosotangwui eina overall mark chili minus sāhaora, chieina athum green tea mangkhui mahungda lei, green tea mangkhuilaga ithum seihā sāhaora, seihā sālaga ithumwui saotheila, saokatak, debate hi sakkhali singkang rumhaoki kachine, chieina benediction sāpham mashinda va, haira wui ngayurna wui rairaowa, li ngayurna lisei da va kajaja manangne. Kha lastly, haira mangatānwui hi da va, mangatānmirsei thao nang kashira da request sākariya. Chieina request sāluihaoke, aya laa khanganuiwui judge bing, laa khanganui eina pheichakwui judge bingna arui backstage li functionaries wui mangā hili report kara sāmilu. Aya laa khanganuiwui judge bing, pheichakwui judge bing, nathumna akhon hi shāda leikha backstage wui judge hili, backstage wui apam hili kara milu. Ara benediction hi AS Ngachonmi VA li atam midalei. Yarui katonga, lunghinaoshi, hairama function hall, kupu serang sātlaga, hairana khayāshi kakhaliya, kasāhwaida, sāya sāsei. Kazingramlila, okathuilila, masomeikapta, chuikhamataiya, wungnao pamkhongli pamlaga, okathui apuk apaka saikorali leida khaleiya, shiri shira manglā kapai saikora, thingnā rahā saikora, kongrei kongrā saikora, tampak luiwuk saikora, langmeikharda nawui chakui khuida semmihaida khaleiya mikumo ithum saikorali, thangthangwui, kachāngchāngwui, zingkumwui angarān angayei ngayeimida, apam apam athishurda ngarānmihailaga, ringkhangasaka kasā khavā chili ithum saikorana masotmida lei. Khayāshida lei, kala ithumwui khangachāna mikumona maphaningvākharara saikora nana ithumli ngarānsangmida, kathuka ngayili thumkahai, chuikhamataiya khamasaili thumkahai awor saikora chishotmida, mikumoli ringkhangasak, shirin khangasakwui vang Varivara nali ningshi. Ara zingkum atam ungda nana ngarānkhami angasut chi ungshungda, zingkum kathar haophokra. Ram hili pamda khaleiya shiva shiva saikora, Thingphun luivatli kazanga, Thingphun luivatli mangā khaningda khaleiya bing, okathui wortamli mangā khaningda khaleiya inaongarā, iringarābing, kala Varena ngarānmida ichichāwui otpamli pamda khaleiya sorkarwui ot kasābingna, contract kasābinglila, lei kasābinglila, aja eina thuida ichichāwui otpamli zatthuihaora. Ichichāwui otpamwui vang malung chāngda mangā khaninghaora. Saikora hi nawui lukhamashan leikashi mangā eina mi avavawui darkar kasā chiva athishurda zatda khalei, hotnāda khalei saikora hi zingkum hili Avā Varivara nana ungshung khangasak ngasāngasakmilu. Mi kachivawui kaphaning, mi kachivawui hotkhanā saikora aremma masāngasakla, success sālāk kahaiya, mangā khuilāk kahaiya zingkumwui pheikar sāngasakmilu da khangakaona. Langmeida, aja leida khaleiya ram hili khararnao sāda okthuida khaleiya, ava avā sāda okthuida khaleiya, mayarngalā sāda okthuida khaleiya angangnao saikorali nawui manglā china ngarumkhami, manglā china kachuikhami, thanzatkhami mangā eina mi saikorali chingri kahai ngasāngasakmilu. Okathuiwui sākazatna, okathuiwui kalāshatna mahapkhano khavai, masingkhareng khavai Varivara na khayākmilu. Nawui mangāli ithumwui khangazan kayākha leisālala, ithumna otram mangatha kathei tarākha leisālala, nawui pangshap zangmida mi saikora hi ram hili okthuida khaleiya, hiwui tara mangda khaleiya, hiwui masi masā suizang suilaga okthuida khaleiya ramnao saikorali nana somida, zingkum hiya kala khamahaiya zingkum sāngasakmilu. Kala zingkum hili ithumwui alungli chapkhangachā, kalāshat mangaphang khavai Varivara nana ithum saikorali ngayomida, zingkum hi kumshok ngazangmilu. Zingkum atam hitharanli ithum latluida, hithāda yarui saikora ngarumlaga, mathān mareolāk eina kazip kashit khavai pangshap khamilu da sāi kasāna. Ichichāwui ot kasā saikorali nana yangkhami chi ithumna athei khamathei chi ngaraika, Varivara nana somilu. Ara aja atam hi kupsanghaoda, Varivara nana chingri eina ngachang ngasakmihaoda ningshihaira. Ithum saikorali chingri kahai china ngasomichinglu kaji hi Avā Varivara nawui lukhamashan chi poda seihā kasāna. Amen. Hina ishi program ngachang kasang ngasaira, kha ithumwui va makuprang kho, sao katak rāda, sao ti ligriye. Sao katak rāda sao ti, competition sātopka mati, makasā masārāyane, rāda sao katak rā sao ti ma participants yurdona ground da dimi bro. Ho sikkhada sāpathane volley court choda rāmi bro. Sao katak tona volley court, sao ti tona ground da. Khankhanru volley court ta sāraoda vānei, sao katak rāsaoti, chivaga audience marira marangyarāwei, chivaga i rirjawanei, da manangrāva audience ho khari miro, volley court ta da sao katak rāda saoti do competition sāraowei, judge rāda participants yurdona volley court ta da katomi pasei, laga audience ra kateonaova tānsei, o uwa shungwei thayurna wei, weira, weira hara haira hamar mihirāwei, khava, i audience marirāva haira ma function ho marangyanei, ajina hanaowa zum tamukshot ngasādo vānei, hanimava ho ni, nina yingaira hara, nangchāngra hara, kuphanei, marira thanei, rāda haira katonga, kakup rātingga lingrumsei, saoti rāda sao katak ho yisingrumsei, da ho hingai. Atimna honaga haira ho seihā sāra phanei, yaruina phapta mirao, yaruina phapta mirao da kashitsi ningshida vānei. Sao katakwui judge hi TH Kenan, LW Yarung, HS Mayonmi, K Soso, K Chanripem. Sao katakwui judges wui aming hāngmidalei, TH Kenan, LW Yarung, HS Mayonmi, K Soso, K Chanripem. Report sāmihaolo.